Pɛn thi̱n. Biba, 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 Bor cɛ biba. Biba, Wuror biba. Biba, Windit biba. Biba, Munokol biba. Doctor Machar biba. Ba lony ciɛ ca bi lony. Jɛn ba lony ciɛ ca bi lony. Ma kui̱ lueth ba lony ciɛ ca bi lony. Jɛn ba lony ciɛ ca bi lony wanɛ thi̱n. Malɛ kɛ run waŋ. Malɛ kɛ cäŋ däär. Malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal biba. Bor cär biba. Gaat di nɔy gɛ kä biba. Biba baba Philip biba. Biba kuäär mi di̱i̱t biba. Jɛn ba lony ciɛ ca bi lony. Jɛn ba lony ciɛ ca bi lony. Kɔt ba gä ciɛ ca bi gä. Bor. Ma kui̱ lueth. Kɔt ba gä ciɛ ca bi gä. Jɛn thiec inɔmɔ. Ci lo̱c kɔn tɛɛth nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ gaat maar diaal ti kɔn ca thok nöör raar kɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan thaak ni kɔn kɛ gööl lany kɛ rɔ̱diɛn. An la tɛɛk kɛ gua̱a̱th mi lɛl puɔ̱ny la pɛn kä la cucɛ cäŋ ti naath cä kɛ li̱pä kɛ duɔ̱ɔ̱r. Gɔaa ɣöö jɛn bɛ bi lɛ lɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ wec in di̱i̱t mun in kööl la lɔc lɔ̱kä. La jiɔn a jɛn la jɛ lɛ mal mal kɛ jɛn a gua̱n naath. Jɛn la jɛ lɛ mal mal kɛ jɛn. Biba Galuk Rɛt. Galuk Cuɔr Rɛt biba. Biba my dear brother. Biba Bor Cär biba. Biba Lɔw Nuɛr biba. Gat di la ci nɛ dear brother. Kɛ kui̱ ɛmɔ ce̱tkɛ min cia liŋ kä gaat kɔn kä gatdan ni Galuk Cuɔr Rɛt. Ɛ ɣöö ci Bor Cär rɛy lɔɔkä kä mun in köl. Jɛn cɛ ja̱ŋ cɛ joy. Kui̱ nɛy thok buɔɔr, kui̱ nɛy thok tui̱ni. Mi ca wee ku duaar la ŋa̱ckɛ ni ɣöö ya lɔw la dual. Mi ca wee yɛn a thi̱n la ŋa̱ckɛ ni ɣöö ca lɔw kuëë duɔɔr. Wa ja̱ŋ pa diet ja̱ŋ tui̱ni. Kɛn ja̱ŋ buɔɔr kɔn a thi̱n a mal nɛy kɛ yɛ duŋ na ni ɣöö ɣɔɔ. Ci nɛy kac a kac. Wa ci gaat ja̱a̱n riaw kä tuny. Thilɛ kɔ cɔk cɔk, thilɛ kɔ cɔk lɛy lual, thilɛ kɔ luc ɣɔɔ kä wäär wecda kɔn gaat di nɛy gɛɛkä. Thank you so much. Nyabol Joseph. By Tut Kor Banang Tula Kaba. Ɛn wani wi̱i̱ Bor Cär, wi̱i̱ lɔ̱ŋ kɛ la gaŋ ni kɔ Nyabol Joni waŋ, waŋ, waŋ dun kɔn kɔn ɛ tɛŋ nö. Ta wärɛn cɛr kun ni, mɔ go̱r cuŋ bar jɔl ma diaal ku jɔk kɛ wen kör. A pan Malaysia, nin dör gaŋ lɔw, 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 wi̱i̱ lɔk mi nan. Nɛrɛ kuan kɛ Russia kɛnɛ China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk mi nan. Nɛrɛ kuan kɛ Russia kɛnɛ China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Mëë go̱o̱r kä guɔ̱p ben a bɛ lɔw. Ni mëë ji̱ na kä buŋ jak. Cu na ku ben nhiam dɔaar. Cu na ku jiɛn kä diŋ barɛŋ kɛnɛ tuny. Cu män ni wi̱i̱ tuaar ga̱a̱ny. Walɛ di dik cieŋ buur nɛ kac kui̱ raar kä ci gaar cay. Rɔk rɔk gua̱ni kaliɛŋ. Da̱ŋ jop ri cieŋ kä ji̱ ti. Wekɛ ben, wekɛ ben kä Nyabar, Nyabar ci duŋ nyaak. Kudu dɛ bär man jɔŋ bä yam. Kä jiɛ man bul pa duay rɛy dhɔaar an gɛr pa ŋaw man dhor wan. Jiöri jiöri ci ɛ Sudan di an mat kɔn. Wee yan ɛ kä duk dhɔaar. Kudu tiɛ läŋ kä liay wut. Pa bär pul gɔl kä duk kɛr. Ya kuac kɛn ɛ cuil wi̱i̱ kɔ. Yɛn kuëë yɛn ji̱n tiaŋ bi ben kä nyirɔl. Kur nyis kɛn Panyaŋ Aluɛl, Panyaŋ Kuɔl, Panyaŋ Kiɛn Sɛy, Panyaŋ kɛn Bi̱i̱r, kulɛ dɛŋ kä dhɔr Nyaliliŋ. Ɛn wani wi̱i̱ Bor Cär, wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ ni ku Nyabor Joni waŋ, waŋ, waŋ dun kɔn kä ni tɛŋ nö. Ta wärɛn cɛ kun ni, ma wä go̱r cuŋ bar cɔl mun diaal ku cɔl kɛ wen kör. A pan Malaysia, nin dör gaŋ lɔw, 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 wi̱i̱ lɔk mi nan. Nɛrɛ pan kɛ Russia kɛnɛ China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk mi nan. Nɛrɛ pan kɛ Russia kɛnɛ China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Kudun kan Bor Cär, Bor dɔrɔ ni cieŋ lɔkä, wek kun ɣä ciɛ man kuan kä mer. Mer ciɛ man do̱n, mer ciɛ man kuan, mer ciɛ Nyakuwɛl, mer kɛnɛ Nyandit. Kur ma kɛn dɛ wiyɛr yɛr, wuduk ciɛ dɔɔnɛ bi liw yɔl. Nɔmɔ pek cieŋ yal jaak, ku ben ku ben jɛ wä yiër kac boy kä ciɛ Bol Nyäk. Keni kɛnɛ pul tuaak, wi̱i̱ tuaak gaŋ, kudu kɛ dee jɔk, la cäŋ ɛ gaat ci nyääk. Kɛn ti ci bal nyaŋ to̱r ji̱ kal gen. Ɛ jɔk kä diɔ̱ɔ̱k wi̱c bä wan ja̱a̱ŋ. Ŋa̱k dɔɔk kä jɛn päm cay. Thok yɛl ɛn jiaal dhɔra. Mani kɛr kä dhɔra. Wi̱c car cieŋ bo̱o̱r kä cieŋ man bo̱o̱r bul. Ɛn wa̱a̱ ni wi̱i̱ bo̱o̱r cär. Wi̱i̱ lɔk kä la kaŋ ni kunya bo̱o̱r jiöni wam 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 duun kɔn kä nɛ tɛk nö. Ta̱a̱ wä rin cɛr kun ni. Bä wä go̱r cuŋ ba rɔ cɔl mun diaal bo̱o̱r cɔl diɛr wee ni kör. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ cikɛ li̱w. Cäŋ cikɛ li̱w kɔn man Nuäärä ca rɔ rial kä kɛ da̱pdiɛn bikɛ li̱w kä bi nɛy kɛ dap. Ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ thiaŋ ca riet bi nyiëë. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kä ɣöö ca lar enough is enough. South Sudan ca kuɔ̱m mal ɛ do̱r kɛl mi cɔal kɛ Nuäär ca näk kɛ run aŋ wä rɛw. South Sudan ca kuɔk mal ɛ do̱r kɛl mi cɔal kɛ Nuäär ca näk kɛ run aŋ wä rɛw. Ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ba lar enough is enough. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn thil ruac mi di̱t mi latdä jiɔni yɛ wä yɛn ɛ diaal tɛ thiaŋ tɛ kɔn tɛ diaal ci lɔcdä tɛ kɛ brother Galuk. Kɛ ɣöö ti kɔn a lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ mi la lar a jɛ yɛ. La jiɔ yɛ ɣöö yɛn pal nɛ tieydan piny kɛ ɣöö ti kɔn a lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn. Kɛ gaat kɔn ti li̱w. Ɛn tämɛ, guess what? Mëë cɛ miɛc ɛn puɔ̱nydɛ wec in di̱i̱t cä la̱r yɛ mɛ nan ɣöö wec di̱i̱t, wec di̱i̱t three in kɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan la wa mi ca rɔ cɔl kɛ gaat di näi da̱ŋ diɔ̱k kɛ nyimandɛ ni nyɛ biɛl. Jɛn gua̱a̱th la wa ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t thi̱n ɛ lɔw. Kɛn tëë diaal tëë kɔn tëë la jiɔ yɛ kɛ go̱o̱r tɔɔyni kɛn diaal kɛ kɛn ca yuay ca ka̱m raar walɛ. Thilɛ luaam mi la jäl kä rɔaadɛ kɛn diaal la nɛn in bɛ ciec cikɛ gaak kä la gua̱a̱th ɛ cop kä kɛn bikɛ loc matdä. Ɛ lɔcdun tɛth kɛ gaatkun. Mi run wä mi cäŋ tɛk kɛ nɛy ti ci li̱w today li̱w kɛ kɛ wä kɛn go̱rkɛ ni freedom gankiɛn. May their soul rest in peace. An ci nɛy kɛ bä par wi̱i̱. China, kui̱ rööl Junub Sudan. Biba Nyakier, biba. Freedom fighter, biba Mama Nyakier, biba. So ci nɛy kɛ bä par wi̱i̱. Ba raar kɔ jiɔ yɛ ɣöö ma kuec luɛth mi jɛn bɛ kɔn naŋ kä 2030 a wi̱i̱. Lakin ko̱r ɛmɛ tekɛ nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r. Bor Cär viva. Ɛn jɛ nɔ. Thilɛ mɛ latdä. Thilɛ mɛ latdä. Yɛn ciɛ mari diaal jɔɔnɛ yɛ ɣöö tëë diaal tëë kɔn tëë liep kɔn kɛ cikɛ cop gua̱thnikiɛn. Kɛ kui̱ mɔ lar nɛ nɛ kɔn. Lar nɛ kɛ tɛth lɔaac. Lar nɛ nɛ kɔn, lar nɛ kɛ tɛth lɔaac, Bor Cär viva. Riet la nɛ ya lär yɛ kɔn gaat kun kɔn ruac kä media. Ci nɛy la kum yɛ kä ci nɛy la liak ni nɛy ti kɔn te piny. Ta̱a̱ nɛn la lat kɛn ŋɔaani wi̱ni mi. Ci nɛy a luäŋ kɛ mi dee nɛy tiath. Ni thiaŋ ɛ thiec yɛn, ɛ thiec yɛn, ɛ thiec yɛn. Cä dee mɛ bä raar kɛn thok ɛ gua̱a̱r mɛ bä jiök ŋu mɛ teti. A kam authority kɛn. Ka̱n a kam authority kɛn. Ka̱n a jiök ɣöö lɛl nɛmɛ 1, 2, 3, 4. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a cɛ pɛn guäthdɛ. Baŋ ni ŋa raar kɛ jɛn a tämɛ bɛ raan kä yuay. A la dhɔr ëëdan ëë guɛykɛ. Mëë ruac kɔn thi̱n. Mëë guɛykɛ dɔŋ ci ja̱ŋ rɔɔdɛ tit kɛ jɛ. Kɛn tëë diaal ɛ kɔn tëë nɛn yɛn tëë cuŋ jɔk gat köör gat luaar. Tëë diaal tëë kɔn tëë nɛn yɛn kɛ tëë cuŋ tëë rɛw wur jäŋ a rɛydiɛn wur jäŋ mëëdan guɛy yɛ tɛn ka kɛɛl kɛnɛ Majur. Kanɛ liŋ ba diɛw jɛ ja kɛɛl kɛ Majur. Kanɛ liŋ ba diɛw jɛ ja kɛɛl kɛ Majur. Wur jäŋ mëëdan ɛ cuɔ ba kɔat mëë jɛn kɔn ciɛ mac kɛɛl, ciɛ mac kɛɛl rɛn ŋa. Wee yɛn tɛmɛ ja kɛɛl kɛ Majur. Bɛ cay math kä ɛ ben today. So gaat Bor Cär ciɛ jɔ Happy New Year. Happy New Year mun a köl lɔc lɔkä. Wurwär a wecdan. Wurwär a dhɔran. Wurwär a wecdɛ, a wecdɛ, a wecdɛ, a wec gan nyan yɔw. Wurwär a wecdɛ, a wecdɛ, a wecdɛ, a wecdɛ, a wecdɛ, a wec D3, a wecdɛ, a wec. So wurwär a wecdan, a jɛ lɔcdan kɔn gaat Bor Cär diaal. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ.